txog peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no na. Qhov clip video no mas yog ib qho tawm ntawm teb chaws Nyab Laj tuaj, mas kuv ncaj ncaj tias kuv yog ib tug tsis txaus siab, qhov no tsis yog lawv ua xas dees na, tsis yog lawv ua lab phom na, qhov no mas yog tiag tiag. Kuv tsis txaus siab, tsis txaus siab li cas, tus ntxhais no tsis yog tsiaj yog txhu na, yog tib neeg ib yam na. Cov nej yuav muab tej txiv ntxhais, tej me ntxhais no coj saib nqe qes tas npaum li ntawd. Nej yuav yaum tau nrog ib pab txiv neej tuaj mus saib tsis taus, nws muab nws zij ua tiab tsho yaws tag, tawm tawm tag, nws tawm tag. Txoj mus tshaj plaws rau lub ntuj no na, ua neej nyob tsis xav nyob li lawm na, xav tau tuag nkaus xwb na. Kuv tsis txaus siab, kuv nyob teb chaws Thaib, teb chaws Bangkok, Thailand no, qhov rau nej kuv nyob Thailand no, mas kuv tsis txaus siab rau qhov clip video no hlo li. Peb nyob teb chaws Thaib na, cov niag ntsej muag tuaj ob peb leeg muaj muaj kws ntawm nej tuaj zij poj niam nej na. Thaib muab ntes kaw tag. Nej cov niag muaj muaj kws no, Thaib muab nej ntes kaw tas, yog nyob teb chaws Thaib no. Muab luag zij paum tawm tag, mis tawm tag no txaj muag tsis txaj nej xav na. Tej hluas nkauj no na, lawv puas yog tib neeg os? Kuv thov nej Nyab Laj tias tus ntxhais no puas yog tib neeg os? Yog tsiaj los nws tsis muaj niam muaj txiv los nej ua niam ua txiv nej ua twg lawm? Txoj niag cai no ib txoj cai quav dev xwb na. Txoj cai no ib txoj cai quav dev xwb, tsis yog txoj cai loj tus dab tsi li. Koj nyob sab qaum teb tuaj ces koj nyob ze rau thaj chaw uas muaj tej xwm txheej ntawd. Qhov no yog ib qho thiab, ib qho nej cov txiv neej Nyab Laj mas cov nej yuav ua xuab tag npaum li nej. Ua rhuav tag nrho peb tsoom txiv neej na, tus poj niam no nej yuav nej tuaj hais yuav zoo na, cov nej yuav mus ua phem tag npaum li nej no, nej txoj cai ntawm nej. Nej xam na, nej tias nej ntse, nej tias nej muaj nej ib txoj cai. Lub qab ntuj no nej saib tag txhua txhua haiv neeg leej twg muaj ib txoj cai zoo li nej txoj ntawm nej. Tus ntxhais no yog ib tug tib neeg tsim txiaj thiab na, muaj niam muaj txiv thiab na. Luag yug los ib yam nej yug na. Nej yuav yuav ces nej tsis yuav twb zoo hais, tsis zoo coj. Nej yuav muab zij li nkaus zij tsiaj zij txhu no na, zij li nkaus zij dab na. Nej yuav txiv neej ntawm nej na, ntsej muag dab, nej cov ntsej muag dab zij poj niam no na. Nej yuav zij cuag nkaus dab nyob qaum ntuj tuaj zij tib neeg na. Kuv yeej tsis txaus siab kuv thiaj cem nej os, kuv ncaj rau nej, nej ntsej muag dab nej. Nej ntsej muag dab ntawm nej mas, yog nyob teb chaws Thaib na, lawv muab nej ntes kaw tas huv, tsis yog tus tuaj zij xwb na. Lawv ntes tag nrho cov ntsej muag tshwm no kaw tag nrho tib si. Yog tus ntxhais no hnub nyoog tsis tau txog 15 xyoos luag muab nej kaw sim neej tsis pub tso nej ntsej muag dab nej na. Tsis yog ntes tus zij xwb os, ntes tag nrho ntsej muag dab tuaj zij koj tib si os. Yog tus ntxhais hnub nyoog 18 xyoo nej tuaj zij no na, luag muab nej kaw 15 xyoos nkaus. Ho tus ntxhais hnub nyoog 18 xyoo rau 27 xyoo rau yav tod luag muab nej kaw peb plaub xyoos tag nrho cov tsiaj ntawm nej tsis tso tus li. Teb chaws Thaib teb chaws Bangkok na, mas kuv thov tseem nej, nej tseg tau na. Ntawm no nyob zoo txog ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj na. Kuv tau saib daim clip video Hmoob zij poj niam tiab tsho qaws tas nceb pob dawb pwj poog na, kuv tsis txaus siab, kuv thiaj tau muab coj los hais tshaj tawm tuaj rau peb Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj sawv daws thov sawv daws nrog tawm tsam daim video no. Cov Hmoob Nyab Laj no, txoj kev cai no yog ib txoj kev cai qias tshaj plaws, yog ib txoj kev cai uas phem tshaj plaws. Tsis hais neeg xwb, dab twb tsis ntshaw txoj kev cai zoo li no na, hais rau nej paub. Taj tes piv txij ntawm tus kab tus ntsaum, tus nas tus noog, tus tsiaj tus txhu los mus tsis muaj ib yam dab tsi los siv txoj kev cai zoo li no li os. Tus dev tias dev tsis zoo dev twb tsis siv na, tib cai no ob peb leeg tuaj zij tus poj niam mus na. Yog tsuas yog cov Hmoob Nyab Laj ntawd nws thiaj muaj lub ntsej muag dev thiaj ua tau xwb. Mas kuv tsis txaus siab na. Mas ntawm no kuv thiaj thov hais rau nej cov ua nom ua tswv nyob rau teb chaws Nyab Laj tag nrho tib si, txoj kev cai no nej kav tsij tuaj mus saib xyuas na. Peb Hmoob nyob qab ntuj thoob plaws lub qab ntuj no, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, tag nrho tib si puav leej yuav tsis nyiam Txoj kev cai no hais qhia rau nej paub, tsis nyiam thiab peb tsis siv thiab na. Kuv txawm yog ib tug txiv neej los kuv yeej tsis siv, kuv muaj tub pawg lug kuv tsis siv tej cai no. Yog kuv tus tub twg mus zij tus poj niam zoo no kuv ntes kaw kiag kuv tsis cia li hos, zij txoob npaum no los ua tiab yaws tas los txog no, kuv paub tias zoo no kuv ntes kaw kuv tsis tos lawv tej ntes na, kuv hais qhia nej paub. Kuv tus me nyuam mus zij luag ib tug ntxhais npaum no los na kuv ntes kaw kuv tsis tau qhia kom mus zij no lawm. Kuv qhia cas qhia neb mus hais zoo zoo, yog tias nws kam los ces neb cia li los, muaj dab tsi peb mam mus daws, kuv hais li no xwb. Neb ob tug hluas neb mus sib tham huam neb los tuav tes rawv los, los txog tsev niam txiv tom ub tshuav qhov twg khuam siab kuv ua niam ua txiv kuv mam nrhiav neeg mus daws. Kuv qhia zij poj niam kuv qhia no xwb os. Kuv qhia yuav poj niam kuv qhia li no xwb os. Yuav yaum kiag ib pab mus tso muab nqa tiab tsho qaws tag quaj vwj vwj, qw ntuj qw teb los mus ua nrov zej nrov zos teb chaws piam tas no kuv tsis, txoj cai no kuv tsis siv na. Kuv tus me nyuam lossis kuv tus kwv tus tij lossis tus txheeb tus ze kuv na, yog leej twg mus ua li no mas kuv yeej ntes no na, kom Thaib tuaj ntes mus kaw no na, tsis txaus siab. Mas kuv hais no rau nej cov nyob rau teb chaws Nyab Laj, cov nom cov tswv nej ua twg tag lawm nej tawm los saib xyuas txoj kev cai no txhob cia muaj ntxiv lawm. Cia kom tag txij zaum no mus na. Kuv ntseeg tias teb chaws Nyab Laj peb cov Hmoob muaj cov ua nom ua tswv coob coob yuav los hais tau txoj kev txoj cai no na. Nej cov niag laus uas nej xav tias nej txoj cai no ncaj ncaj, txoj cai no yog yog, nej rua lub qhov muag ntsia lub ntuj no, lub ntuj no zoo cas? Nej tias Amelikas tsis zoo, nej Amelikas tua tom plaws nej lub teb chaws lawm, nej teb chaws zoo. Cas txog thaum kawg nej los zij tej poj niam zij no nej Amelikas twb tsis nyiam, Amelikas twb tsis siv tej cai no. Peb Hmoob Thaib peb kuj tsis siv na. Nej cov nom tswv kuv xav kom nej nyob rau teb chaws Nyab Laj nej ho saib xyuas txoj kev cai no, txhob cia muaj ntxiv lawm na. Muab txoj kev cai lub teb chaws coj los quab yuam txoj niag kev cai me me quas dev no mus kom tag. Nej cov ntxhais na, yog nej tsis txaus siab nej txij txawj ntaub txawj ntawv ne, nej nom tswv tim nej zoo cas nej ho tsis mus hais rau. Nej hais rau nom tswv tim nej tsis pab nej, nej tuaj hais kuv, kuv nrog nej mus hais tiag, kuv tsis yuav vam nqi tsheb li hos. Kuv nrog nej mus hais na, lub qab ntuj no muaj ib lub xav lawv ua xav loj los sis hais txoj kev cai hauv qab ntuj no na. Kuv coj nej mus hais kom txog rau UN, hais txog lub qab ntuj no na. Txoj cai no siv tsis tau na. Txhaum thoob plaws lub qab ntuj, tsis yog txhaum ntawm nej cov Hmoob Nyab Laj nkaus xwb os, txoj kev cai no lub qab ntuj no txhaum tag nrho. Hais npaum no nej sawv daws paub. Kuv hais qhov tu siab nej los thov txim thiab na. Kuv vam thiab cia siab tias thaum nej hnov kuv cov lus no lawm nej yuav ceeb, nej yuav mus kho nej cov Hmoob Nyab Laj lub neej txhob cia ua li no lawm. Kuv yog ib tug Hmoob, kuv zoo siab yuav koom tes nrog nej kho. Muaj li no xwb, nyob zoo tib Hmoob sawv daws.